Ginobosyan mo wari po rening labi ko, banag kastingas bukoy kapurian keka kapanisyan itamungan po. Ginukong Yesu Kristo, Diyos ang pong taong tutu, igpanglina lang mga timbus kako. Uli ikang Diyos ko, mabilog kong puso malsinta keka, at ulining palsintanda kang lakwas king sablang nano, pagbigkilang kong masakit ing pamikasala ko keka. O yalan hanggang kayapan, ninong menatiling mamuri keka, mga pepatula king pamigaganaka, pamangamano at pamanyapat. Ako po Diyos ko, nung saupan mo ko king malagrasya mo, tatanto kong matibe, king enak miyuman mi kasala. Layon kong lisyan kong isakwiling sablang makayuli, king dapat ay emayap. Mga ikumpisal ko king ganapakapiya dyan, ingega na ganang sala ko. Manalig kong masakit ginuko, king alananggang pakalulo mo. King uli na mo naman ning maulagang bunga, ning malapamay lasat pa matemo king krus, at ning puso kong magbiktil. Pagkala mo pong ilugod ka ako, ing kapatawaran mo, manggana itang grasyang ikabiye ko, at pamanatili kong sumuyo keka, ang gaking oras ning kamatayan ko. Yanasa. Panalangin king Aldo kang Santa Monica itamungan po. Maligayang patulunan dingindu, Santa Monica ang asawa ng Patricio, at indu ning emunanong doktor at tigpaning Santa Iglesia, San Agustin. Ining mayumuming pamagdebosyon darawon mikeka iting nobenaryo. Ulining pamaninasami, king masikanan mong pamaminatan, arapaning ginutang Diyos, karing kalulong mabibingbing, ampon penganak, amang uglit ulining kasalanan. Abiran ang kalulungkot ding pakakalungulungin dung masipit magnasa, king pangakabos ding anak da. Daptan mo sa po king elang mawiwili king kaparangalan, akapad ng binaring kayanakan at ding katubale. Nunemela sa king ekalaron takot king Diyos, apani bataning tune kabyasnan. Banting upaya, king pangabiyeming mikakasundo, at misasanlupketi. Aparalanan ming miyabe-yabe mo naman kayang banwa. Antimoing pamiyabe-yabe yung ngeni, iko ning asawa mo at anak. At kanita, adalit tayong kapurian king Diyos, datang king alanangga, yanas. May pamintuan ito mo. Making Aldo, making Aldo. Ligaya king yarian mo, may pamintuan ng lub mo kete sulip antibanwa.
Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babayi at nuwan niya panamaning bunga ng atyan mo, Yesus. Ligaya king igpat, king anak at king banal na Espiritu. At Orasyo Emperata laban king COVID-19, siglaw tampo, itamungan po. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit ahig pami, aminan mila rin kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka. Ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipita pamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal kasakitan kaya kami at may kamatena karing dakal ataw. Aduan mi ngeni kaya ka, ing balikdan mo kaming mit mong lugod, at yachat me kaya kami, ing makawulo mong gamat. Intakot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasignangan mo yung kasalpantayanan mi, at palusukan mo yung masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, rin taong mitutukan manintun panulo para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo yung sablang pa magkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mo na ring sablang lilingap, karing mi salunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasignangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. E mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mila, retang miyawa na. Kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapaynawan, detang mengayawo na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit na panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla. At ban makasahop kami karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong. Mikabyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayrana kami king pamagbayong loob at kabanalan. Itiyaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po, ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan ay hinduning Diyos.
Emo sana pisawili nga klis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kiyang ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Rita Nicasia, San Bruno, San Agustin, patulunan ming Santa Monica, king lagyunig pat ning anak at ning banal na Espiritu. Amen. Maya pat magrasya nga bak po kay kayungan, kaniti pong kikatang kapag matusyan, pakiabetala ka rin kikatang panalag, ding makatuking intensyones. Pasalamat dadi Ning Torres, Puring Rivera, Anita Hison, Remedios Manalang, Florencia Mercado, Teresita David, Mirna Nakpil, Betty Rivera, Noime Maglaki, Gloria Torres, Emmy Gutierrez, Gloria Kayanan, Marvin and Lalaine Santos, Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joan Rose Tolentino and family, Ferdinand and Mirna Lizing and family. Special intention, Dietz and Lita David and family, Villamor and Salina Tolentino and family, Father Adrian Paule at Father Raul de los Santos. Birthday Thanksgiving Daddy, Father Ricarty Macalino at Norma Kiambao. Wedding Anniversary Thanksgiving, Alex and Early Centeno. Speedy Recovery Daddy, Angelina Lising, Remedy Mateo, Angel Pajardo, Monica De Leon at Carmelita Galang. Healing, Bel Trinidad, Mario Supan, Lina Bonus, Jesus San Luis, at Flor Mercado. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwa di Domingo Senior, Lizelle, Erlinda, Domingo Junior, Juana, Laura, Elasio, Gregorio, Lourdes, Elmer, Jimmy, Valentin, Benjamin Jr., Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Nida, Roberto, Jerry, Elias, Ricardo, Andrada, Maribel Fortidays, Maria, Librado at Jesus. Magkiabetan po king dalita pamukulan. Amen.
Ikiningin pa ang ng anak, ang ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginatang Yeso Kristo, ang lugod na ng Diyos, at ang pamakyag ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, At kekan timurin. maya payabak, kay kayo po. Maya payabak po among. Naganakan tayo ngayon, may ito nga santo, may ito nga pari, San Bruno. Nabata nga bebeng matampangganap kaniting kapag masusyan, amin ang talapat pagsisyan din kasalanan tamo, at manyata pantawad at pakalulu, king hapong gina. Ikang darapat, karing makapagmula ng bagay, libutad mi, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ikang mituturo, king kapayapaan na loob ng Diyos, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang tinggap mi, paulining pamaniwala mi, king ebanghelyo, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may paitutu, pakaluluwala katamo, at king pangapatawad daling kasalanan tamo, dala nakatangan sala, king die alangang Amen. manalangin tamo. Ay paming mayupaya, inaos may San Bruno, ban sumuyo keka, king pamagdili-dili. Anting pakibat ka rin kayang panalangin, sapan mo kayang manatiling tapat keka, libutad ning pamagbayo, niting lilipas ayato. Iriaduan mi, king kapamilatan ng ginuming Yeso Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, ating Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangang Amen. Pamamasang iba't king sulat ng Pablo karing tao Galacia. May nga sira na kayo wari buntok, ikayong tao Galacia. Ninuing may kagayuma kaya kayo. Mi palino ng masala king daramdaman nyo, ing pangamate ng Yesu Kristo king krus. Metong mong bage ing ikutang ko kaya kayo ngeni. Tinggap ye ing Espiritu ning Diyos, uli na ning pamanupadyo king batas, o uli na ning pamaniwala yu, king mi panaral kaya kayo? Tutu kayo waring may nga sira buntok. Migmula kayo king kapamilatan ng Espiritu Santo, ngeni buriyong pupusan king kapamilatan ng sarili yung kayo payan. Tutu nalawaring alang ulaga kaya kayo ring sibukan nyo, ali naman siguro. Bakit babiene kaya kayo ning Diyos ing Espiritu? Bakit darapat yang makapagmulalang bagay libutad yu? Uliwaring daraptan nyo ing adwanan ning batas? O uling maniwala kayo king ebanghelyo, ami panaral kaya kayo? Ama no ning Ginoo. Puriyan tayo ing Ginoo, ing Diyos ning Israel, inadananing kasaupan ing kayang balayan. Dinina nakatamong metong hamayopayong talapagligtas, ay ba't king layi ng aring David, akeyang talasuyo. Itiyeng malambat na ng penga ko, king kapamilatan ding banal ng propeta. King iligtas na katamo, karing kaya katang kasalang, at karing gamat ding sablang masama kaya katamo. Penga ko na naman, ing pakit yang lunos, karing pipumpunan tamo, at ganakane ing banal ng kasunduan. Yan ing pangako asimpana kang Abraham, apipumpunan tamo. King iligtas na katamo karing kaya katang kasalang. Banti mawatang makasamba kayo, matulit king panimanmana, king kaya kabaning biyeta mo. Puriyan tayong ginuing Diyos ng Israel.
Ding amano mo, o Ginoo, babyelang tulak ing puso ko, ing turo mo, babyesala karing mata ko. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya kaante mo rin. pamamasa king may pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya kaya ka, o Ginoo. Jesus nga na karing kayang alagad, ipalagay tamong ing metong kay kayo, mintaya kay metong nga kahaluguran, king kapitangan bengi, at sinabi na, Abe, para man mo kong 3 kapirasong tinape, uling mi paindalan niyang metong kong kakaluguran, amaglakbe, at ala kong ayam pang kaya. At palagay tamong ing pakibat na nitang kekang kakaluguran, at sukilob ning bale, antikaniti. Emo ko istorbuan, makakandado ning pasbol, at matutod na kami ring anak ko. Enak malyaring mibangon, ban ari nanda ka, king pamangailangan mo. Sasabihin ko kaya kayo, agyamang iya mibangon, uli na ning karelang pamikalaguran, mibangon niya mo rin, ban ibingadwan ning kayang kakaluguran. Uli na ning pamamilit na niti. Niya sasabihin ko kaya kayo, manyawad kayo at merinan kayo. Maninton kayo at manakit kayo. Maus kayo. At bibuklatan ng kong pasbol. Uling ing balang manyawad, merinan niya. Ing balang mamaus, bibuklatan na niya. Nini mo kaya kayong tatang, ing mo niya ubingan, king anak na, nung iti manyawad yang asan. Di na niya waring alakdan, nung iti manyawad yang ebon. Lipat ning marawak kayo, biyasa ko pa namang magkalub mga ay pabage, karing kaya kong anak. Kasi lalo na ipayong at subanwa, ibiyan ng Espiritu Santo, karing manyawad kaya. Ing mayab ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Patuloy po ang usapin ukol sa panalangin, pagdarasal. No? Itong ating ebanghelyo ngayon na nagsimula kahapon sa pagtuturo ng Panginoon sa kanyang alagad kung paano magdasal. At He taught His disciples the classical that we know, yung pong Our Father, no? Lord's Prayer. At ito ngayon panalangin pa rin. No? Knock, and the door will be open. Ask, and it will be given unto you. Meron pong isang kwento, isang batang babae ang nangarap na magkaroon, nabigyan siya ng isang birthday garden party ng kanyang mga magulang. No, kaya nagdasal siya na sana'y matuloy ang garden party. Kaya lang panahon ng tag-ulan. Kaya paano? Tag-ulan. Baka hindi matutuloy ang garden party kasi rainy season. Kaya sinama niya po sa panalangin, at ito'y sinabi rin sa kanyang nanay, na magdarasal siya para sa isang garden party, para ito'y magkatotoo, at hindi uulan sa araw ng kanyang party, birthday party. Kaya yun po, nagdasal ang bata na sana'y matuloy ang garden party ang pinapangarap niya at wag uulan. Every day, bago dumating yung araw ng kanyang birthday. At fortunately, nung pong araw ng kanyang birthday, nakaset up na sa garden, ayon, biglang bumuhos ang malakas na ulan. Kaya sabi ng nanay niya, ayan, sabi niya, umulan na. Tag-ulan naman kasi, sabi niya.
Hindi ka ba disappointed yan? Hindi na matutuloy ang garden party mo. Sa loob na lang ang iyong party. At sabi ng bata, hindi. Sabi niya, I am not disappointed. Bakit hindi ka disappointed? Hindi pinakinggan ng Diyos ang iyong panalangin. No, sabi niya, pinakinggan ng Diyos ang aking panalangin. Kaya lang ang sinabi niya, no. Uulan sa araw na yon, sabi niya. At tayo po, pag tayo nagdarasal, can we take for an answer? Or gusto natin lagi, pag nagdasal tayo, humingi sa Diyos, gusto natin laging yes. Hindi ba pwedeng mag-no ang Diyos sa ating mga hinihingi sa Kanya? Kailangan ba na kung anong gusto natin, yun ang ibibigay niya? At dito po sa ating Ebanghelyo, nabanggit ng Panginoon, ibibigay ba ng isang tatay ang alakdan kung ang hiningi ng kanyang anak ay itlog, something ganyan. At sabi niya, kung kayo pa naman na mga tao ay alam niyo pa naman ang mabuti, edi lalo na ang Diyos. Ibibigay niya, sabi niya, ultimo ang banal na Espiritu. At ito nga po, para sa atin, kung hindi man binigay ng Diyos ang anumang hiningi natin, hindi naman siya magbibigay ng ikakapahamak natin, ikakasama natin. Ang lagi niyang ibibigay ay yung ikakabuti natin. Hindi yung ikasasama natin. Na naniniwala tayo na kung mabuti tayo, masigit na mabuti ang Diyos. Kung gusto natin ang hangarin natin ay mabuti, lalong mas mabuti ang hangarin ng Diyos para sa atin. Higit na mas mabuti ang Diyos kaysa sa atin. Kaya He would always give to us what is best. At ito nga po, ano nga bang pinakamabuting pwede niyang ibigay sa atin? Nabanggit niya rito, edi ang banal na Espiritu. At bigla ko pong naisip, sino ba sa atin dito ang humingi na sa Diyos ng banal na Espiritu? Baka hindi naman natin hiningi yan Mga material na bagay ang hinihingi natin. O kung ano-ano ang mga hiningi natin sa Kanya. But never the Holy Spirit. Pero para ito po ang hingin natin at ito ang ipagkaloob niya ang banal na Espiritu, wala na tayong hihingin pang iba. Kasi para mapasa atin ang banal na Espiritu, magiging kompleto ang lahat ng ating pangangailangan. Kasi kung kabisado po natin yung 7 gifts of the Holy Spirit, yung wisdom, understanding, fear of the Lord, kung nasa sa atin po lahat yun, palang kompleto rekados ng buhay natin. Kaya siguro, itong dapat nating hingin sa Panginoon. Hindi yung anumang mga material at mga lumilipas na mga bagay-bagay dito sa mundo. Kung mayroon tayong dapat hingin sa prayer of petition, ay ito po, na sana ibigay sa atin ng Panginoong Diyos ang banal na Espiritu. Amen. Ngayon po ating idulog sa pantayang mga kahilingan, ang ating kabutihan, ang Kanyang laging isinasaalang-alang. At ang pinakamabuti, ang gusto niyang at lagi niyang gustong ipagkaloob sa atin. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, ipagkaloob mo sa ing daing mikeka. Ginoo, ipagkaloob mo sa ing daing mikeka. Para king Santa Iglesia Katoliko, maging miyatong yasan ang iglesyang tayimtim manalangin, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ipagkaloob mo sa ing daing mikeka. Para ka ring sablang bansa, datang yasa ing kayaryaning Diyos, busal tangan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ipagkaloob mo sa ing daing mikeka. Para ka ring daralan kasakitan, agit dasa king panalangin, ing kapasngawan, ing karelang kasakitan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginoo, ipagkaloob mo sa ing daing mikeka.
para kaya katangan. Mabiyasa ta sana nung makananong manalangin, nung makananong parating at matapang manalangin. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoy pagkalog mo sayang dayang mi keka. Ngeni, adwan tamo po'y sarili tang kapagnasan. Oy paming at sibanwa, kinggan na kamo, ipagkalog mo sana rin kay kaming panalangin. Datang yasayang kayarian mo, king puso, ding sablang tao. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Manalangin kay Pakamalang kapatid, banti kay katamong daon, matanggap harapan ng Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoy tingdaon ka salamat mo. King kapurian kaligaya ning kayang lagyo. King kaya katamoy kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming malugod, kapamilatan ng lugod mit, pamanyamba, ikasanang may kisulo, kaniting banala pamangan, para timing atok yan, ng halimbawa ng oy pamin nagpakalud daralami dareting ayin ban iyang pangking karangalan din kay kang santo amin niya patutuking mayupaya mong sikanan mananasan ang ingupaya ng Eukaristyo yatad na kaya kami kaya kang kaligtasan tiyadan miking kapamilatan ng Kristong ginumi Amen. ang ginuman tabi kay kayo At kaya kaan timuri. yat nayo rin puso yo Makayat na no, King Gino. pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo Iti karapat dapat at matulid. tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit numang karino igpa, Diyos king alangang kalubos mayupaya. Pagkalub may king Santa Iglesia iting piyestang parangal kang San Bruno. Agyagan mo kami kapamilataning banal ng biye. Tuturo mo kami kapamilataning kayang pamanaral. At babiyem mo yung kayang pamangandong bilang pakibat karing kayang panalangin. Ulinita, kabiring sablang koro, ring anghel karing banwa, daralit ming kayang ligaya ng toknang, ngaming babye, kapurian, kaya Banal, banal, banal yung Gino. Gino. Diyos sa mayupaya. Mitmuying banwa ting yato king kekang ligaya. O sana king kakatas-katasan. Mapala diya yung daratang king lagyuning Gino. O sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, di kayong panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparadam pumi, pabanalan mo sa rating ayon king Espiritu mo, pan para kaya kami madalilang katawan at daya ng ginuming Heso Kristo. Bayo may daang kusang lug, king pamailasa at kamatayan, kinuaning tinapit. At pasalamat siya kaya kapiraso na, at binyene ka rin kayang disipulo nga natanggapan niti ko nga nat kananye. Tingin ka na akong katawan, hamidawon para kaya kayo.
Makanya mo naman, kay baning apunan, kinuha ning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka, at binyening kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niyo iti ko nga, minum ko kaniti, iti yung kalis yung kanakong daya, yung daya ning bahay talang hanggang tipan, ami bubu, para kaya kahit para karing sablang tao, ban kaya tami patawaran na rin kasalanan. Adaptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Inyang inigaganakan mi o ipa, ing kamatay na paman niyo blinang may biyening anak mo. Darami kaya kay ting tinapin, ing biyeting kadis, ing kaligtasan. Lain ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapang mo ba ming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ing banal Espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay metoyato, ban may ganap yung ilugod, kambiyan ng Francisco kay kaming Papa, at i Florentino kay kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka mula naman di kapatad ming pepainawan at maninayang sabing niya, ading sablang mayangon na biye. Tanggapan mo sana kay maligay mong harapan. Pakadulwan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king diya lang hangga. Ban kaya ben ang Maria, imbirendo ng Diyos, kambiyan ng San Jose na kayang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad timal mong kaburian, king kaya kabaning panabun, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristo, kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambiyan at kaya, ipang mayupayang tatu, kagumning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alangangga. Ngayon manalang tamit mong kapanaligan at lugod king ipa, karing amanong tiro ng Ginoo kay katamo. Ipamit, tsaka banwa, sa banyay lagyo mo, datang kay kami, kayarian mo, ipamintuan ng loob mo, ket isulit, antibanwa, ing kakanan ni king Aldo, ibigay mo kaya kami king Aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami, ding salami kaya ka, anting pamamatawad mi, karing may kasala kaya kami, mga yemo kaya pa'y sawol king tukso, nunay kabos mo kami king sablang maro. Ikabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawin mi, ban king kasawpan ing kaya kang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alanangga. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Ay mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naning laben mo yung kasalpantianan, ing kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo. Ikaw mabibi at magari manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabiya sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka, timurin. Di po may kakapatid, may pupukain tamang ining kapayapan. Kapayapan kaya kayo po. Kordero ning Diyos, sa milalako, king kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako, king kasalanan ning yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalako, king kasalanan ning yato, ibiye mo kaya kami, ing kapayapan.
Yung malagud at maganakatang Ginom, ing kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yato, noon tang makakilala at makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ek kumatampang tanggap tanggap kaya keka, dapat sa dapat ikas ning nga mano mo, kumayap humayap na ako. Manalangin tamo. Oy paming malagod, kapamilatan ng lugod mit, pamanyamba, sana may kisulo kaniting banal na pamangan, parati may ngatok yun ng alimbawa ng San Bruno. Tiyadon mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Ginuman tabi kay kayo. At bendisyonan ako nga ng Diyos sa may paintuto. Ang iba, amponing anak, amponing banal Espiritu, umeta ng iniking lugod at kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Sakal po salamat at maya po oras kay kanyan
Gandang araw, maraming salamat.